Imam osjećaj da život brzo prolazi. Onako neke stvari skroz zaboraviš da su se desile. Naravno, toku života skupimo mnogo lepih sjećanja. Međutim, može se desiti da zaboravimo. Jer mi ne znamo da li smo zaboravili neka sjećanja ili ne. Malo je nemoguće znati da li si nešto zaboravio, osim ukoliko se ne setiš tog istog. Slike su stvar koja nam pomaže u tome da se prisetimo lokacije koje smo obišli, stvari koje smo radili, dešavanja na kojima smo bili. Međutim, imam osjećaj da previše slikamo, a premalo učestvujemo u stvarima koje proživljavamo. I onda ni to nije optimalno rješenje. Ok, ti to sve imaš na slici, ali sad ti to ništa nisi proživao zato što si sve vreme slikao ili slikala. Također kao neko ko bi za sebe rekao da je umetnik, s obzirom da se dugo godina već bavim fotografijom i videom, jesam neko ko voli da pravi slike i ko poštuje umetnost slikanja. Međutim, treba napraviti balans. Način na koji su ljudi počeli da beleže memorije bez da gube taj užitak učestvovanja u svemu tome je postao film. Film sam koristio 10-ak puta. Uvek se oduševim bojama na fotografiji. Bojama i rasponu osvjetljenja, odnosno koliko detalja se zadrži u svetlim i malo manje u tamnim delovima, ali ne znam ni zašto sam se zainteresovao za film. Prvi put sam ga koristio kao klinac kad sam imao otprilike 8 godina. To je bio 2. razred osnovne škole, išli smo na ekskurziju i znam da su mi moji uvalili onu idiot kameru, kako je zovu idiot, s obzirom da samo možeš da slikaš i to je to, nema nikakva podešavanja. I film, sjećam se, sa Čaletom sam išao, kupili smo film na trafici i kad sam ja uzeo da slikam, pošto sam do tada navikao na digitalne aparate, ja sam slikao, sjećam se, slikao sam i u menzi kantini, šta god smo imali tada, curu koja mi se svidjela iz daljine, iako se ništa ne vidi, ali nebitno. I samo u jednom trenutku, neće. Pokvario se. I onda sam kasnije ukapirao kako film zapravo funkcioniše. Ali nekoliko godina kasnije sam uzeo da ga koristim jer, ne znam, zainteresovao me je. Čuo sam od par ljudi da koriste film. Pa rekao, ajde i ja da probam da vidim šta je ta misterija oko filma. Moj deda, koliko znam, se bavio fotografijom, tako da od njega mi je prešla ta zainteresovanost. Nekako genetski, ne znam. I od tad mnogo volim film. Prošli put kad sam ga koristio sam se malo zajebao, ne znam zašto, ali bio mi je skroz prazan. Sad bukvalno ni nema da se kupi u Nišu film, skoro nigde za normalnu cenu, tako da idem u Beograd da kupim film. Ali prošli put da, bio mi je prazan i nadam se da ovaj neće biti. Ali to je rizik koji sam spreman da prihvatim. Ovu potvornu kamericu sam kupio kad sam išao na more. U principu ima fish eye ili ti veoma širok ugao slikanja i dolazi u ovom kućištu otprilike kao GoPro što je ranije išao i on je idiot, bukvalno ima samo ovo da se namota film i dugme se slika. Čale kada je video film rekao je da Kodak treba da me sponzoriše, to jest da mi da nagradu s obzirom da sam jedini koji ga koristi. Ali iskreno mislim da nije tako. Film definitivno ima određenu demografiju koju zadovoljava, kažemo. Inače, na Bamsok sam došao da skijam. Obično nemam veliko društvo za skijanje, ali sada ide nas 4. Tako da zbog toga sam ovdje i zbog toga sam zapravo i poneo vodootpornu kamericu da bi mogao u toku skijanja da slikam i pravim neke zanimljive fotke. Želim da isprobam samo da vidim da li radi. Kupio sam Prime da probam, s obzirom da se kod nas klinci tepaju za njega. Ovdje sam vidio da ima puna polica, rekao sam, hoću da uzmem da probam. Volim da isprobam stvari. To može da se izvuče van konteksta, ali nadam se da neće. Ima otprilike ukus kao cedevita sa limunom, limetom, ali ima i malu dozu đumbira. Nije loše, ali mislim da baš i nije vredno 10 leva, odnosno 5 evra. Kako to dobro miriše. I znam da sam sad slikao glupost najveću. Obično ljudi kad odu na odmor ili negde vole da se slikaju sa turističkim atrakcijama. Meni to nije bitno. Ne zanima me ko je to statua, ko je to lik i šta je to.
apsolutno me ne zanima. Želim da se slikam sa stvarima koje radim, stvari koje probavam, sa životinjama, sa ljudima, ukoliko idem na nekim zanimljivim lokacijama, neke lokacije same po sebi, koje ja smatram da su lepe. To je ono što ja volim da pamtim. To su stvari koje mene ispunjavaju i to su stvari koje ću ja uzeti da slikam. Ukoliko sednem sa društvom negde i okupimo se, slikamo se, eto čisto onako, ili ako pravimo neku glupost. Jednostavno to su neke stvari. Zato sam kupio i polovnu kamericu staru, 720p, očajan kvalitet, ali jednostavno ima taj vibe. Kupio sam je za tipa 2000 dinara, osim što je baterija sranje, nosim je tako kad idem negde sa društvom, samo snimam neke random scene. I to planiram da ubacujem u ove videe. Eto, to mi je zanimljivo da radim. To je kao neki vlogumentarac što ja zovem. Jednostavno, beleženje memorije života koje su meni zanimljive i deljenje sa tobom, sa Instagramom, sa svetom. Nebitno je, ne konkretno ni deljenje, nego više kombinovanje tih stvari u neko umetničko delo kako bi to bilo zapamćeno. To je ono što ja smatram beleženje memorije. Skijanje je veoma interesantan sport i posebno je interesantan kada si u većem društvu. Nekako se osjećaš kao da ste u gengu, kao motoristi kad svi izađu sa svojim motorima i cepaju ulicama kao banda, isto tako samo na skijama. To je subjektivni osjećaj. Sa skijanjem sam krenuo pre 5, 6, 7 godina, nisam nije siguran tačno. Imao sam čak jedan čas, čak jedno predavanje sam imao gde sam naučio bukvalno osnove te godine i naredne sam se spuštao na brdašcetu. Prve godine sam sa drugom bio, tako da mi je bilo koliko toliko zabavno, a i kao novo iskustvo, ali već drugi mi je bilo dosadno. I onda sam uzeo peške, ne znajući koliko je dugačka staza, sam ja krenuo na gore. U pancericama, noseći skije na ramenu. To je bila genijalna ideja. Ali svakako stigao sam do jednog delića i odatle sam se spustio i bilo mi je okej. I od sledeće godine sam se ja već spuštao na toj prvoj stazi koja samo gondola te odvede do gore i ti se tu spustiš. I onda kada sam to savladao, rekao sam okej, mogu jače. Pa sam otišao na jednu stazu, bila je naporna, ali sam uspio da je savladam sa svojom skršenom tehnikom. A onda sam rešio da se popnem na najviši vrh. To je i dalje tehnički plava staza, samo što je visina ogromna. Mislim, staze nisu najbolje označene u smislu koja je crvena, koja je plava, s obzirom da mi neke crvene deluju kao plave, a neke plave kao crvene. Ali nivo je bio teži nego ono što sam do sada radio. Tako da sam se ja sa najvišeg vrha skijališta spuštao do dole na dupetu. Bio sam suviše uplašen da bi probao uopšte svojom skršenom tehnikom da savladam te staze i verovatno i bolje s obzirom da nisam pravilno kočio i verovatno bi se pokršio. Plus faktor toga da sam bio uplašen. Svakako nekako se ja spustim do dole, već su svi zatvorili i gondolu i ski liftove i sve. I spustim se ja na svoju stazicu, ovu prvu koju sam do tada išao. Od naredne godine sam išao sa jednom drugaricom koja zna da skija pa me malo podučila i tako smo par godina išli, prošli nismo i ove godine smo kupili malo veće društvo. Iskreno bilo mi je baš zabavno. Ali sada, kada se popnem na taj najviši vrh, ono mi deluje kao Pussy Smoke. Makar znam da napredujem. Kažem da je interesantan sport jer voziš se niz planinu po snegu. I trenutno sa globalnim zagrevanjem, što nije dobro, ali dani nam jesu topliji, obično staze imaju veštački sneg, lep je osjećaj da na toplom vremenu radiš tako neku zimsku aktivnost. I toliko se oznojiš zato što kad jednom odeš gore, glupo je da se vraćaš dok ne završiš taj ceo dan. Svakako na svakom uglu gore ima da se pije, da se jede, tako da možeš da sedneš, da ručaš, da nastaviš da skijaš posle, što obično i radimo.
Tako da dugo vremena posvetiš tome. I onda ako ideš i na neke malo jače stazice, opasan rad za noge. I plus se ceo preznojiš. Meni je danas majica bila natopljena, duks mi je bio natopljen i jakna mi je bila mokra iznutra. Naravno, kao i u svakom sportu, skršiš se tu i tamo. Danas sam se jednom pretumbao zato što mi se skija zaglavila u otopljenom snegu i drugi put sam proklizao zbog leda i onda sam kao ninja kornjača na leđima se vrteo do dole, ali jebi ga, to je deo užitka da se pokršiš. Znam da sam jednom prilikom bukvalno uradio salto napred. Iskreno, jako lepo sam se proveo, imamo još sutra i preko sutra prepodne i onda idemo i također me jako zanima kako je ispao film. Ali za to ćemo morati se čekamo se vratimo u Niš. Film kamere su zanimljive i teraju te da tačno razmišljaš šta ćeš slikati. Jer imaš samo 24 ili 36 slika na jednom filmu. I onda si primoran da razmišljaš tačno šta ćeš slikati i na šta ćeš upotrebiti te slike. Time te izaziva da kreativno razmisliš o tome šta ćeš slikati, da promisliš o načinu na koji ćeš slikati kako bi ta slika dobro izgledala ili makar zanimljivo. I samim tim nećeš kao sa telefonom samo da slikaš i nikada ne pogledaš te slike. Zapravo će ti slike nešto značiti. Puno puta sam slikao filmom, imam čak i profesionalni, kažemo, aparat koji slika film, koji mnogo volim da koristim. Ne znam jedino šta se to desilo prošli put kad sam slikao. Bukvalno ni jednom do sada nisam imao problem sa slikama. Nosio sam film na more, na vrućinu, nije mu ništa bilo. Ali prošli put sam odneo na razvijanje, film mi se vratio potpuno prazan. Tako da ne znam šta se tu desilo. Nadam se da neće ponovo. Tako da sada nosim ovaj film na razvijanje, pa ćemo vidjeti kako ispadne. I ova kamera mi iz nekog razloga, mislim da mi je preskakala čak slike, tako da vjerojatno ima i manje od 24. Ali dobro, ipak je u pitanju point and shoot ili ti idiot. Pa na sreću film je stigao i zapravo ima slike na njemu. Kao što sam i pretpostavio, aparat jeste preskakao slike iz meni nepoznatog razloga. Vjerojatno se mehanizam zaglavi pa onda okine slučajnu sliku dok motaš film ili nešto treće. I iz nekog razloga prve dve slike ne postoje. Slika Prima i slika kućeta koju sam slikao odmah nakon toga nisu to. Validno pitanje koje Ikea me pita kao zašto i dalje slikaš filmom ukoliko od 24 slika kao polovina ti je neupotrebljiva, ne znaš da li ćeš dobiti slike ili ne znaš kako će da ispadnu, ne znaš šta si slikao. Zašto ne prestaneš sa filmom i uzmeš normalan aparat i slikaš? Moj odgovor na to je nikad neću prestati sa filmom zato što je zabavno. Ne samo što slike ispadnu zanimljive i boje su lepe, čak i nije bitno da ispadnu savršene slike. Jednostavno taj proces pravljenja slika gdje bih time beležio memorije i neke trenutke koje su meni zanimljivi, pa čak i po cenu toga da nekad zapravo ne dobijem slike ili slike loše ispadnu, i dalje to je proces koji ja volim. Istina, ja mogu uzeti mali aparatić, nositi ga svuda sa sobom i samo kliktati i sve slikati, ali ne znam, nije to poenta. Kad imam film aparat, kao prvo imam želju da ga izvadim kad su tako neki zanimljivi momenti da slikam, a kao drugo ne slikam bilo šta, nego slikam samo te momente koje želim da zapamtim ili scene koje su mi zanimljive. Ne napunim 16 GB slikama koje nikad neću pogledati, već sa tog putovanja imam 5-10 slika koje kada pogledam će me vratiti na trenutak u kome sam uslikao te fotografije. Tako da to je moj razlog zbog kojeg nikad neću prestati da koristim film. To jest možda se prebacim na polaroide, ali dosta su skuplji, tako da ne sada.